microfoon. Dames en heren in het publiek, wij hebben hier Dutch Caribbean achter ons staan. De finalisten van Miss Universe Dutch Caribbean. Ik zeg het goed, oké. Dames, jullie hebben ook een yell, dus ik ben heel erg benieuwd. Wat is jullie yell? We are Dutch Caribbean. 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 Já domingo último, nós como Organisashon de Miss Universe Netherlands a organizar evento que chama Wandelen voor Water. Aqui nós nos invita todos mistan de todas diferentes provincies en trajecten para doen mee aan de rekouda fondo para Stichting Simavi. Stichting Simavi is een organisatie non-profit que ajuda dames met toegang tot drinkwater naar Afrika en Azië. Durante het evento aqui nós apuntamos dames naar kana 6 kilometer ophakken pa asina nang tame mira van kiko tour e dames nang eigenlijk nem país nang kun not in toegang voor water kiko nang tingo hasi pa hanya awa. Tabat hoop ik great pa mira tour e dames nang huntu anto sagi tabat promebia tambe ku tour e provincies nang abini huntu pa bon kousa. E dia mes tabat echt un dia tating hopi awa zero bientu en alles pero tour e dames nang echt zet nang in pa sombra. Ja, ik kousa aki echt algo ku tamet hopi cerca di touri nang corazon en to nan tour tame kere ayuda as much as possible to rekouda tanto fondo tame pa e stichting. Turnos dama nang tame te di Miss Universe Dutch Caribbean. En total nos da 8, nos da chiquito, pero mi tengo bisa si, mi te sumamente orgulloso pa bisa ku nos dames nang aan de beste provincie met het meest opgehaalde donaties pa Stichting Simavi. Dus aunque nos da chiquito, nos a logra hasi echt un gran trabajo aquí na Holanda. Agora que dames aan de Sigi zet na mes in pa Stichting Simavi, teku dia di finale, kuta 6 de april. Anto agora que também tem diferentes atividades nang também com dames nang também cerca de, por exemplo, também tem diferentes sponsor visits, também tem workshops também de empowerment. Anto na maart nós tá echt bij komen ze trainen pa een show, anto show echt bij tá een show hopi grande, anto hopi great também na Veenendaal. Dus mi tá echt sumamente orgulhoso de dames dan teka hoor aqui, anto mi sa seguro que pa een noite final, anto best echt hopi great.